diga más. Más. Amén. Vive Jesús. La palabra nos habla, Daniel, que oró. Y allá el Señor envió un mensajero rapidito, ¿verdad? ¿Y qué le pasó? ¿No fue el príncipe de Persia que lo detuvo? Él oró, Dios escuchó y envió rápido respuesta. Pero en el camino, el ángel se encontró con el príncipe de Persia para que no llegara la respuesta hacia Daniel. Yo no sé qué tú has pedido al Señor hoy. Yo no sé lo que tú viniste a buscar. Pero sí te digo que el Señor ya contestó, pero hay oposición. ¿Y saben qué? Que con nuestra alabanza y con nuestra adoración podemos poner esa oposición en el piso. Aleluya. Y dejar que nuestra Señor. Respuesta llegue como Dios lo ha dispuesto. Amén. Amén. Únase con nosotros. Gracias. Él me levantará. ¿Cuántos creen que Dios nos levanta? Él tiene la autoridad, Él tiene el poder, sí, Señor, de levantarnos, no importa qué tan profundo hayamos caído. No importa si es que nos sentimos cansados y sentimos que vamos a desmayar. El Señor nos levantará. Amén. Vive Jesús. Te alabamos, Señor. Poderoso Jesús. Gracias, Señor. Gracias, Dios. Gracias, Señor. Porque tú estás siempre dispuesto a levantarnos, Señor. Sí, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Dios. Gracias, Jesús. Vive Dios. Fíjate que así dice el Señor. Así dice el Señor. Díselo. Me fortalecerá. Me fortalecerá. Me fortalecerá. Me fortalecerá. Me fortalecerá. Me fortalecerá. Así dice el Señor. Fortalecerá, me fortalecerá, me fortalecerá, me fortalecerá, me fortalecerá.
fortalecerá. En sus manos me sostendrá. Me fortalecerá. Me fortalecerá. Me fortalecerá. En sus manos me sostendrá. Así dice el Señor. ¿Sabe qué? No es necesario caer para ver la mano de Dios y sentir su poder al levantarnos. La palabra dice: me empujaste con violencia para que cayese, pero me ayudó Jehová. Dios conoce tu corazón y el mío, y Él está dispuesto a sostenerte en tus manos. En sus manos me sostendrá. Y no tan solo sostenerse en sus manos, Él me levantará. sino ubicarte en el costado abierto, cerquita de su corazón. Me levantará. Él me levantará. En sus manos me sostendrá. Así dice el Señor. Vive Jesús. Gracias, Señor. Alabanza Gloria, al honra nombre y de alabanza en Jesús. esta hora, Aleluya. Señor. Solamente Gracias, Él, Jesús. hermano. Y Él está aquí hoy para hacer cosas grandes en tu vida y en la mía. Él vino en la mayor disposición para darte lo que has venido a buscar. Pero ¿estás preparado para recibirlo? ¿Estás dispuesto a luchar para recibirlo? Vive Jesús. Te alabamos, Señor. Gloria a Dios. Poderoso Dios. ¿Cuántos le dicen hoy al Señor? Levántate, Señor. ¿Cuántos quieren levantar a Dios de su trono? Vive Jesús. Porque cuando un pueblo se une para alabar y glorificarle, Él ahí se pasea, hermano. Y dice la palabra que cuando Él entra donde Él está, pasan cosas grandes y maravillosas que usted y yo desconocemos. Vive Dios. Levántate, Señor. Amén. Dígaselo. Levántate, levántate, Señor. Levántate, levántate, Señor. Levántate. Levántate, levántate, Señor. Levántate, levántate, Señor. Levántate, levántate, Señor. Levántate, levántate, Señor. Huya delante de ti, tus enemigos se dispersen delante de ti, todos aquellos que aborrecen tu presencia. Oh, sí, Señor, ella fue. Levántate, levántate, Señor. Queremos verte orar. Levántate, Y paséate en medio de este levántate, Señor. lugar. Para que Levántate, tú te levantes, Señor. levántate, Señor.
autoridad y poder. levántate, Señor. Y declaramos, Huya delante de ti, tus enemigos se dispersan delante de ti. todo lo que no es de Él. Todos aquellos que aborrecen tu presencia reinará sobre todo imperio, tu presencia reinará, gobernará sobre todo principado. Vive Dios. ¿Cuántos lo declaran con nosotros? Pero créalo. Levántate, Señor, levántate, levántate, Señor, levántate, levántate, Señor, levántate, levántate, Señor, huya delante de ti. Tus enemigos se dispersan delante de ti. Todos aquellos que aborrecen tu presencia. ¡Oh, vive Dios! Poderoso Dios, aleluya. Vive el Señor. Levántate, Señor. Poderoso. Levántate, Vive el Señor. levántate, Señor. Levántate, levántate, Señor. Levántate, levántate, Señor. Huya delante de ti. Tus enemigos se dispersan delante de ti. Todos aquellos que aborrecen tu presencia. ¡Aleluya! Reinará sobre todo imperio, tu presencia reinará, gobernará sobre todo principado. Vive el Señor. Vamos a mencionar en breve algunos enemigos del Señor que a veces se quieren colar, pero cuando su presencia desciende, todo en el nombre de Jesús se tiene que ir. Amén. Yo voy a mencionar los enemigos y usted le declara, huye. Amén. Estamos. Amén. Vive Jesús. Espíritu de maldad, Huye, espíritu de rencor, huye, espíritu de división, Huye. espíritu de enfermedad, huye, espíritu de rebelión, huye, espíritu de oscuridad, huye, espíritu de maldad, huye. tu Presencia reinará sobre todo imperio, tu presencia reinará, gobernará sobre todo principado. Seguimos mencionando los enemigos de Dios dentro de su casa. Vive Jesús. Espíritu de perversión. Huye, Vive Jesús. huye, Espíritu de ambición. huye, Espíritu profanador. huye, Espíritu de vanidad. huye, Espíritu de murmuración. huye, Espíritu de contención. huye, Espíritu de hechicería. huye, Espíritu de mortandad. huye. Tu Presencia reinará sobre todo imperio, tu presencia reinará, gobernará
Jesús. De que, Fran, a veces se cuelan. Se cuelan. Vive Jesús. Pero qué bueno, ¿verdad? Que esta casa tiene atalayas. Amén. Y que está, mire, pendiente por donde el enemigo quiere entrar. Vive Jesús. Aleluya. ¿Y sabe por qué el Señor nos permite ver por donde el enemigo quiere entrar? Para que le seamos de pared de contención. Aleluya. Y no haga daño a su casa, ni a su pueblo, ni a su iglesia. Vive Jesús. Vive el Señor. Siga con nosotros. Vamos a seguir peleando la batalla aquí. Si usted no se ha dado cuenta, nosotros hemos venido como que a guerrear un poco. Yes. Vive Jesús. Porque el Dios que usted le sirve varón de guerra y no ha perdido ni una. Vive Jesús. La victoria mía es. Victoria, la victoria mía es. Y si mantengo mi paz en pelea la batalla, victoria, la victoria mía es. Victoria, la victoria mía es. Victoria, la victoria mía es. Y si mantengo mi paz en pelea la batalla, victoria, la victoria mía es. ¿De cuánto es la victoria? Ir allá y tomar la tierra, poseer de la montaña hasta el mar. Y aunque esta tierra sea de gigantes, nuestro Dios la victoria nos dará. Victoria, la victoria mía es. Victoria, la victoria mía es. Y si mantengo mi paz en pelea la batalla, victoria, la victoria mía es. Sol, detente en Gabaón, y tu luna en la calor. El sol se paró cuando José oró, porque José obedeció. Victoria, la victoria mía es. Victoria, la victoria mía es. Y si mantengo mi paz en pelea la batalla, victoria, la victoria mía es. Díselo. Si mantengo mi paz en pelea la batalla, victoria, la victoria mía es. Si mantengo mi paz en pelea la
hizo Dios. Sanó mi cuerpo, tocó mi mente, me salvó. Justo a tiempo yo le alabaré. Es el mismo de ayer. Le alabaremos, mira lo que hizo Dios. Mira lo que hizo Dios. Mira lo que hizo Dios. Sanó mi cuerpo, tocó mi mente, me salvó. Justo a tiempo yo le alabaré. Es el mismo de ayer. Le alabaremos, mira lo que hizo Dios. Victoria, la victoria mía es. Victoria, la victoria mía es. Si no tengo mi paz, que pelea la batalla. Victoria, la victoria mía es. Si no tengo mi paz, que pelea la batalla. Victoria, la victoria mía es. Si mantengo mi paz, que pelea la batalla. Victoria. ¿De quién es? ¿De quién? Dígalo con convicción. Vive el Señor. Vive el Señor. Aleluya. A veces Satanás quiere engañarnos, ¿verdad? Y como que no hay casualidad en estas alabanzas y lo que va a Gloria a traer el Dios. mensaje, pero a veces Satanás nos quiere engañar y nosotros nos dejamos engañar. Aleluya. Conociendo el poder que tiene Dios y la autoridad que tiene Dios. Aleluya. Conociendo los propósitos de Dios para con su pueblo, para con su casa. Pero depende de usted y de mí el no permitírselo. Amén. Vive Jesús. Sigamos. Vive Jesús. Poderoso Dios. Gózate, pueblo. Jesucristo es varón de guerra, desarmando a sus enemigos, desechando la fuerza del infierno. Él es Señor y Rey, liberando a todo cautivo. En su nombre el enemigo ha ganado una gran victoria. Y te dice a ti y a mí, no temas. Yo estoy contigo, no temas. Yo estoy contigo, no temas. Yo estoy contigo, yo soy varón de guerra, no temas. Yo estoy contigo, no temas. Yo estoy contigo, no temas. Yo estoy contigo, yo soy varón de guerra. Aleluya. Usted no le sirve a cualquier Dios de Baal. Usted le sirve al Señor de señores, al Rey de reyes, el Dios de ayer, de hoy, de mañana y de por siempre. Del infierno, Él es Señor y Rey, liberando a todo cautivo. En su nombre el enemigo ha ganado una gran victoria. Y te dice a ti y a mí, no temas. Yo estoy contigo, no temas. Yo estoy contigo, no temas. Yo estoy contigo, yo soy varón de guerra, no temas. Yo estoy contigo, Cristo no reina. temas. Yo estoy contigo, no temas. Yo estoy contigo, yo soy varón de guerra. ¡Vive Dios! No hay que temer. Yo estoy contigo, no temas. Yo estoy contigo, no temas. Yo estoy contigo, yo soy varón de guerra, no temas. Yo estoy contigo, no
yo soy varón de guerra. Vive Dios, al que no ha perdido ni una, al que le dice el sol sal para los buenos y para los malos, al que le dice el viento sopla para los buenos y para los malos, pero para los buenos yo tengo vida eterna y vida en abundancia, y yo tengo promesas para ellos y que se cumplirán en su nombre, para que todo ojo sea testigo de la grandeza del Dios y el poder que usted le sirve. Gloria a Dios. Aleluya. Santo. Vive Dios. Gracias. ¡Eso! ¡Vive Dios! Canten con gozo, celebren con danza, exaltando al Rey con júbilo. Canten con gozo, celebren con danza, exaltando al Rey con júbilo. Jesús es poderoso, Jesús es victorioso, porque para siempre la victoria nos dará. Jesús es poderoso, Jesús es victorioso, porque para siempre la victoria nos dará. ¡Aleluya! Oiga, mi siempre es siempre. ¡Vive Dios! ¡Poderoso Dios! Ahora ¡Vive el pueblo. Dios! Te adoramos, Señor, y te bendecimos, Dios. Exaltamos tu nombre, porque eres tu único merecedor. Exaltando al Rey con júbilo. Jesús es poderoso, Jesús es victorioso, porque para siempre la victoria nos dará. Jesús es poderoso, Jesús es victorioso, porque para siempre la victoria nos dará. ¡Vive Dios! Poderoso Dios, porque somos más que victoriosos en Él. Exaltando al Rey con júbilo. Jesús es poderoso, Jesús es victorioso, porque para siempre la victoria nos dará. Jesús es poderoso, Jesús es victorioso, porque para siempre la victoria nos dará. Porque para siempre la victoria nos dará. Porque para siempre la victoria nos dará. Santo. Vive Jesús, aleluya. Aleluya. Wow. Hay poder, hay poder. Poderoso Dios, aleluya. Gloria Yo a no Dios. sé si usted entendió lo que el Señor quería decirle hoy. Vive Jesús. Él es el dueño de la victoria. Él es, amén, el poderoso Israel. Usted es su novia maravillosa. Vive Jesús. Una novia que muy pronto, le digo, será levantada. Vive Dios. ¿Usted está esperando ese momento? Amén. Vive el Señor. Prepárese porque esa trompeta pronto sonará. Amén. Aleluya. Vive Jesús. Te adoramos, Señor. Nos rendimos a tu presencia. Eterno y poderoso Dios. Vive Jesús. Gracias, Señor. Señor, gracias. Poderoso. Amado Dios. Nuestro. Hay poder en
romper, cadenas romper. Rompamos las cadenas hoy, Para hermano. cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. En el nombre de Cristo hay poder. En el nombre de Cristo hay poder. En el nombre de Cristo para cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. Para cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. Se levanta un ejército. Aquí está Cristo, reina dispuesta. Se levanta un ejército. Se levanta un ejército. ¿Mire para qué? Para cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. Para cadenas romper, cadenas romper, cadenas Oigo cadenas caer en el nombre de Jesús. Iglesia clama para que estas cadenas se rompan. Aún hay cadenas que el Señor tiene que romperlas con unción. Cadenas que tienen que ser rotas. en el nombre de Cristo. Nombre, sobre todo nombre. Hay poder en el nombre de Cristo. Hay poder en el nombre de Cristo. Para cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. Para cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. Yo rompo hoy en el nombre de Jesús las cadenas que atan a mis hijos y no les permiten servirme y vivir conforme a ella su palabra. Yo en este momento le ordeno a las cadenas de falta de compromiso del sueño espiritual que se rompen en el nombre de Jesús. Yo le digo y le ordeno a las cadenas en esta hora que no tienen parte ni suerte en medio del pueblo de Dios. Y aquí rompo las cadenas que pueden estar en mi casa con mi familia y mis hijos. En el nombre de Jesús. Rompo toda cadena de enfermedad. Rompo toda atadura que no me deje sentir su presencia. Rompo toda cadena que no me deje acercarme a Dios y vertirme sobre sus pies y llorar y clamar creyendo que Él contestará mi petición. Oigo cadenas caer. Yo oigo las cadenas caer. Señor, aleluya. Esto es por convicción, mi hermano. Gracias, Señor. Gracias, Dios. Yo no sé si usted se quedó con deseos de oírlas caer. Pero hace tiempo que ya yo las escuché. Aleluya. En el nombre de Jesús. Y le doy gracias a Dios. Y le doy gracias a Dios porque mientras estoy aquí adorando su nombre, que Terebasaya, Él está en mi casa susurrando su nombre en los oídos de mis hijos y de mis nueras para su gloria y honra. Aleluya. Gracias, Dios. Gracias, Dios. Poderoso Dios. Gracias, Dios. Únase con esta en nuestra última alabanza. Y hágalo con convicción, hermano. No sienta miedo. Sálgase del banco. Ya el Señor nos liberó hace tiempo. El espacio es grande para no pegarnos.
Pero siéntase en la libertad. no podrá tocar mi fe. Porque Él no tiene permiso para tocarle. Porque Dios me ha cambiado el nombre y me hizo su hijo. Yo soy cabeza y no cola, y ahora vivo de gloria en gloria. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. ¿Quién se apodera? Quitado me lo devolverás con creces, porque Dios me hizo su hijo, y con los hijos de Dios nadie se mete. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Señor, Lo que me has robado me lo devolverás con creces, porque Dios me hizo su hijo, y con los hijos de Dios nadie se mete. Él me hizo coheredera juntamente con Él. Me ha dado el poder para hablar y desatar, y declarar una palabra que cambie tu generación. Y hoy declaro que Él me devuelve lo que me robó. Me apodero de lo que a mí me pertenece. oíste, Me ha robado, me lo devolverá. te lo tiene que devolver. Porque Dios me hizo su hijo, y con los hijos de Dios nadie se mete. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me ha robado me lo devolverás con creces, porque Dios me hizo su hijo, y con los hijos de Dios nadie se mete. Yo te arrebato mi familia, yo te arrebato mi salud, yo te arrebato los tesoros de los cielos que pertenecen a mi casa. Arrebato, arrebato, arrebato todo lo que es mío. Arrebato, arrebato lo que es mío, lo que es mío. De lo que a mí me pertenece, Reclama me bajo quitado, me lo gloria. devolverás con creces, porque Dios me hizo su hijo, y con los hijos de Dios nadie se mete. Lo que me ha quitado me lo devolverás con creces, porque Dios me hizo su hijo, y con los hijos de Dios nadie se Porque mete. Dios pelea a favor de aquellos. Yo te arrebato mi familia, yo te arrebato mi salud, yo te arrebato los tesoros de los cielos que pertenecen a mi casa. Arrebato, arrebato, arrebato todo lo que es mío. Arrebato, arrebato lo que es mío, lo que es mío. Poderoso Dios. La palabra dice que vendrá el enemigo como ríos, pero Él levantará bandera contra él. Y levantar bandera es lo mismo que declarar victoria. Amén. Porque ya Él ha sido vencido hace mucho. Dios les bendiga, hermano.